L'aquaducte roman que menava l'aiga de la font pròche d'Usès a la Nima romana, aquaducte long de 50 quilomètres, es fach de ponts, de tunèus e des arcvòuts, des arcadas, per passar li nombrosas combas e valons. Lo pont de Gard es lo mai conegut, mas se passejatz de Sernhac a Sant Bonet e Vers, trobaretz d'autres tunèus e ponts mai o mens roïnats que traversavan li combas. Vaquí l'aqueducte de Rossièra. L'aquaducte de la Sartaneta. E l'aquaducte de la Comba Pradier. Vaquí lo siti d'Escauna a Cantarèla, a Sernhac. Un endrech subrebèu, ufanós, mas pas tròp conegut. Pas tròp conegut fins ara, estent que l'associacion dau Valon li torna donar sa beutat d'autre temps en retrobant sa foncion agricòla d'un temps passat, amé la cultura de sis olivetas en terrassa e belèu la cultura di ceses. Aqueste valon fuguèt una perrièra e una lausièra galesa que l'aquaducte roman traversava davant lo pont de Gard. Lo valon d'Escauna e Cantarèla existe dempièi sabe pas quand, part de Patòta, de la capitèla de Patòta, davala entre lis aquaducs e vai se jetar a Cantarèla, s'escampèt a Cantarèla, dens lo Valais, èra, aquò's un valon que fasiá Valais, drenava lis aigas de plaja, de tots li banquets d'oliviers que i aviá autour e tot. Cantarèla, que l'aiga i passava dedins, cantava per li païsans e peterós que trabalhavan e susavan dins lis olivetas que s'estajavan sus li faissas e terrassas mediterranèas. Lo tunèu de Cantarèla es de 60 mètres de long, que son nom significa cantaire, e lo tunèl de Peiròt de 74 mètres de long, que son etimologia podriá significar perrièira. Peiròt, lo ben nomat dins aquel mitan rocassós e codolós. Mas lis obriers e esclaus romans susèron tanben per traucar e cavar aqueste aqueducte dins aquel rocàs mai dur e resistent que tendre. D'en primièr devián cavar de chiminèias, de potz, per davalar dins la ròca. Una còla de cavaires per chiminèia, cavaires que devián se rejónher, çò que de còps que i a defautava. Faliá alòr corregir e rectificar la trajectòria. Segur que i aviá pas de lasèr en aquel temps, nimai d'electricitat. Es per aquò que vesèm de nichas per li calens que fasián un pauc de lume dins la galariá. Se pòt veire aquí una mena d'alisatge de revestiment sus li parets. La fòrja. La fòrja. La fòrja. I a cadun, i a una espècia de gròta qu'on appelle la fòrja. I a una pièla dedins. Ça peut se servir per trempar, per refregir, enfin, un truc coma aquò, surament. Li Romans devián, a l'epòca, i agusèt sis armas que fasián amb de calhau friable, parce que la pèira dau Pont du Gard es tròp friabla. Alors, il faut de pèira dura, de la pèira freja. Crese que deviá servir a un besonh coma aquò. Uèi, per la fèsta de la prima, dau printemps, una còla de desbosigaires venon pas per dançar o per cantar o per manjar, mai per desbartassar lo siti. Anam traversar lo tunèu de Perròta. En seguissent la dralha de passejada, vesèm de capitèlas que son li marcas d'un mitan un còp èra agricòla. Vaquí una capitèla abosonada que serà tornat bastir dins un talhièr de pèira seca. Me sei promenat dins lo valon, ai denombrat una vintena de capitèlas, n'i a fòrça que son esbosadas a mitat. Faudriá desbaranhar is alentorns per retrobar li calhaus, per li remontar. Per aquò, faudriá trobar de la man d'òbra locala, si possible. Es la tòca de l'associacion que se vai cargar de tot aquò. Le dossier leader est enfin déposé. Ça veut dire qu'on peut commencer les travaux. Bon, la première tranche qu'on va faire, c'est surtout sur les sols, les débroussaillages des 4 hectares, les sols, la passerelle, le tracé de l'eau, on fait tout ça. Il y en a pour environ 70 000 euros. Il faudra lancer la deuxième tranche. Et là, il va falloir trouver encore des financements pour le faire, des fonds propres notamment. On commence un peu à y penser. Et donc la deuxième tranche fera certainement... Occitània, tu tanben as fòrça a aculhir. Dins aquesta combeta son toti venguts ací. Caçaires, pescaires, culheires, gallés, romans, puèi arabs, e d'autri vendràn deman. Nòstri paires èran païsans, coma l'èran si parents. Uèi sieguem coratjós, desliurem lo valon de l'Ermàs de l'oblit. Mercé en el, save quau siei. Projècte per l'avenir, per preparar l'avenir. L'argent, perque i en fau per nòstre projècte. Lo còp de còr que i a agut dempuèi mon enfança es lo valon, aquel valon d'Escòna a Cantarèla.